Koristamise eesmärk on puhtus ehk ruumist ja pindadelt tuleb eemaldada mustus, mis seal olla ei tohi. Mustuse hulk enne koristust mõjutab puhastamise tulemust. Väliselt sarnastes ruumides võib olla enne koristamist väga erinev hulk mustust. Näiteks Pandemic Clean projekti katses tuli välja, et esimese klassi õpilaste kasutuses olev klass oli enne koristamist määrdunum kui 4. klassi õpilaste klass. Lisaks oli määrdunud pindu laiemal alal, sest väiksemad lapsed mängivad rohkem ja tõenäoliselt puudutavad suuremal hulgal pindasid. Oluline on olla teadlik, millised pinnad võivad olla määrdunud ning seda mõjutab ruumis toimuv tegevus. Näiteks hooldekodus sõltub määrdumine sellest, kas patsient on voodihaige või liigub ringi. Avatud kontoris sõltub määrdumine sellest, kas töötajal on kindel töökoht või vahetatakse töökohti. Puhastamise ajal on vajalik arvestada ruumi kasutamise eripärasid, mitte korrata samu tegevusi, olenemata sellest, mis ruumis päriselt toimub. Ühte viisi, kuidas igal pool tõhusalt koristada, ei ole olemas. Puhastamine oleneb konkreetsetest puhtuse nõuetest, pinnakatete eripärast ja ruumi kasutajatest. Tähtis on teha selgeks, milline mustus vajab eemaldamist ning seejärel puhastada teadlikult. Ruumis toimuv määrab selle, milline mustus vajab eemaldamist. Puhtuse saavutamiseks on vajalik teha eri situatsioonides erinevaid tegevusi.